Mungkin Pak Ustadz ada orang selain Gatot Kaca. Mirip. Pak Ustadz, kayaknya ada yang memfitnah Entong nih. Ini nih gayanya Kurawa di dunia wayang sana. Makanya Pak Ustadz, izinkan saya mencari orang itu. Ah, iya, bener bisa jadi tuh begitu tuh. Ah, sekarang gini aja, Tong. Ya. Lu cari tuh Gatot Kaca sampai ketemu. Kalau udah ketemu, jangan lupa lo kasih tahu gue, ya. Iya, Ustadz. Iya, salah. Udah buat jahat, jadi kita itu harus ikut campur. Udah, biar saya aja, Tong, yang lawan. Yeah! Bangsat lu ya! Bos, ada orang mancing tuh. Hah, iya. Kita gangguin yuk. Jangan. Nanti kalau orangnya marah gimana? Diam lu demek. Bohong aja. Justru itu tuh orang tuh mau gue bikin marah. Gimana sih lo? Udah diem. Pegangin. Hei, ikan gue mau bawa kemana lu? Mau aja bawa pulang. Kenapa emangnya? Enak aja lo. Ikan gue main bawa aja. Sini balikin. Nih bocah nantangin gue lo. Lawan, Bang. Ah, mana kecil takut. Met, ampun, Met. Iya. Lu pakai apaan, Met? Ayo, mau lagi, ceburin deh. Iya, ampun, Met. Ceburin. Bos, kenapa? Kok tuh orang bisa kabur sih? Ayo, Ucup, Udin, Siti. Ini namanya tipu muslihat, taktik perang. Apaan? Ya, kesana aja. Bos dipukul kagak kenapa-napa. Pakai besi. Itu kan bukannya tempat lo biasa ngegares. Diam. Diam. Yaudah. Yuk, kita nyampe yuk. Met. Ikannya, Met. Pegang. Yuk. Bang Entong mana ya tadi? Waalaikumsalam. Udah pulang ngaji lo, Tong. Gatot Kaca, maafin Empok ye. Masalahnya kemarin Empok kagak tahu. Jadi Empok kaget ngeliat lu. Ora apa-apa, Empok. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Bang? Bang? Fatime, Fatime. Siapa itu? Oh, ini temennya Entong, namanya Gatot Kaca. Gatot Kaca kenalin itu Pak Ustadz. Oh, Masya Allah. Ini yang dibilang Gatot Kaca temen lo itu? Iya. Yeah. Aduh, lucu juga ya. Gatot Kaca. Pak Ustadz? Iya, Fatime. Kok kemari sih? Kagak ngajarin Po Jamile ngaji? Lagi males ngajarin Jamile ngaji. Ya terus terang aja ya, kalau Jamile itu orangnya suka nyebelin kalau diajarin. Agak tell me. Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim, si tell me. Ya Allah. Ya udah, Pak Ustadz mulai hari ini kagak usah ngajarin ayah ngaji lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tell me, telaten kalau mikir gitu. Aduh, alias pinter. Kagak apa-apa lagi Pak Ustadz. Kalau Jamile kagak mau diajarin ngaji, ayah aja yang diajarin ngaji. Ya ini lagi, no belum beres sudah ini lagi. Ayah ada janji tuh mau ngajarin Jamile ya. Assalamualaikum Fatime. Yuk. Salam. Assalamualaikum. Mak, aduh. Arep ndi sih janjane ya? Wis wengi wis peteng ya. Aduh, mending gue. Yang berisik. Lu lihat nggak, no? Nah, Mama kayak lihat nggak? Ada gerobak sate. Hah. Terus ada apa kena gerobak sate nih? Ah, gini. Emang kenapa, Met? Tuh tukang sate. Hah, kita palakin Mama kek. Iya, Mama kek. Lu tuh jangan main malak-malak aja loh. Kalau misalnya kita diamain sama Pak Ustadz Somad gimana? Bawel. Ah, bawel aja kerjaan lu. Lu bisa apa lagi selain bawel? Berisik banget. Demek, deleng bae disit aksine Gatot Kaca ing pringgondani tok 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 tok. Wis go. Gak. Be. Dek, mau pesan sate rupanya. Hah, Bang. Hah. Kasihin semua sate yang abang punya. Hah, cepetan. Oh, ndak bisa. Enak aja. Emangnya sampean siapa? Mau mesti beli dong. Ya, pakai banyak ngomong. Bang, mau ngasihin apa kagak? Oh, mau ngancam. Sampean cuma sendiri kok macam-macam. Ndak tahu nih Bang Amin. Terkenal nomor 1 di dunia. Macan saja cium tangan sama Bang Amin. Oh, gitu. Hah? Iya. Jangan mentang-mentang aneh sendiri nih ya. Siap, Bos. Siap, Bos. Ayo. Ba. Ada kawannya rupanya. Ayo, ngobrol. Kasih nama kagak? Hah? 5 saja ya kalau gitu. Kita nggak mau dikit. Kasih semuanya sekalian gerobaknya. Aduh, jangan. Kalau gerobaknya jangan, saya bisa bangkrut. Wah, bangkrut. 1, 2, 3. Ampun, ampun. Kalau begitu saya kabur aja. Iya, untuk sate deh. Cepet, cepet kabur. Cepet sate. Iya. Pesta sate. Demek, demek. Tapi hasil malak mama ke. Suara papa. Pret. Cepet. Saya mau laporan, Pak Sabar. Wat gawat, ting penting, Pak Sabar. Ada apa sih? Hah? Saya mau laporan, Pak Sabar. Waktu saya dagang sate, saya kedatangan Gatot Kaca. Wah, dia mengancam saya dengan gada besar, Pak Sabar. Gerobak sate saya diambil, Pak Sabar. Saya nggak dagang sate kalau gitu. Assalamualaikum, Pak Sabar. Salam. Pak Ustadz. Kok Pak Amin ada di sini? Waduh, pagi-pagi udah dapat orderan sate dari Pak Sabar. Boro-boro. Orang gerobak saya diambil. Gimana dagang sate sekarang? Gini, Tat. Dia itu gerobaknya diambil sama Gatot Kaca. Makanya, yaudah kita beresin aja lah ya. Masya Allah, gerobak yang biasa Bang Amin bawa. Betul, Ustadz. Waduh, waduh, nekat banget itu ya. Perampoknya itu pasti jagoan tuh. Ah, gini Pak Sabar ya, kalau menurut saya sih mendingan ente tolongin Bang Amin deh, cariin tuh yang nyolong gerobaknya Bang Amin, pahala. Oh, jadi lu takut toh sama Gatot Kaca? Hah? Ya kan ayah nggak bilang takut, cuma ngasih saran. Kalau siapa yang nyolong Gatot Kaca? Ya, gede buat ayah. Bagaimana? Tolong dong Pak Sabar. Udah, tenang aja. Nanti urusan Gatot Kaca gue yang ngurus sama Ustadz, ya. Udah, lu balik dulu deh, ya. Iya Pak Sabar, terima kasih ya. Semoga Pak Sabar panjang umur serta mulia. Permisi Pak Sabar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kesian Bang Amin. Jadi ayah ikut nih. Gatot Kaca, lain kali ajarin Entong ya caranya terbang gitu, ngangkat motor gitu-gitu. Oh, bisa. Muke gile, gue nggak nyangka tuh temennya si Entong yang namanya Gatot Kaca. Ternyata anaknya brengsek. Ah, itu dia tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tong. Pak Ustadz, kenapa sih ngeliatin Gatot Kaca kayaknya sinis gitu? Ya gimana gue nggak sinis? Tuh temen lu tuh, jahil tuh orangnya. Gue kira sih baik. Maksudnya Pak Ustadz apaan? Nah, sekarang gue mau nanya ya. Apa bener lu nih, temen lu nih, yang ngerampok gerobak satenya Bang Samin? Hah? Gatot Kaca, emang bener kamu yang ngambil satenya Bang Amin? Enggak, Tong. Kagak, Pak Ustadz. Dari tadi malam saya sama Entong terus. Hah? Habis siapa dong yang ngerampok gerobaknya Bang Amin? Hah? Ah, mungkin Pak Ustadz ada orang selain Gatot Kaca. Mirip. Pak Ustadz, kayaknya ada yang memfitnah Entong nih. Ini nih gayanya Kurawa di dunia wayang sana. Makanya Pak Ustadz, izinkan saya mencari orang itu. Ah, iya, bener bisa jadi tuh begitu tuh. Ah, sekarang gini aja, Tong. Ya, lu cari tuh Gatot Kaca sampai ketemu. Kalau udah ketemu, jangan lupa lo kasih tahu gue, ya. Iya, Ustaz. Iya, salam. Siti, makanya Nen ngikutin si Gatot. Gak usah banyak ngomong deh lo. Gue tuh nungguin lu dari tadi. Emang lu nungguin apa? Entang. Gue pengen bahas dendam sama lo. Sekarang gue udah gak takut lagi sama pengawal lo, Gatot Kucok. Gatot Kaca, bos. Ngomong aja kagak becus lo, Met. Diam lo. Oh, jadi ternyata yang nyolong satenya Mang Amin itu elu kan, Met? Jangan banyak ngomong deh lo. Kalau iya kenapa, ah? Dasar. Rasain nih gada dari gua. Ya.